Кӗркунне алӑкран шаккать пулин те ҫуллахи шӑрӑх кунсем парӑнма васкамаҫҫӗ. Синоптиксем ҫак кунсенче сывлӑш температури 30 градусран ҫӳлерех хӑпарасса палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Синкер лару-тӑрупа кӗрешекен министерство ӗҫченӗсем пурне те сыхӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Иккӗмӗш талӑк Мордовинчи ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне упракан вырӑнта 2 гектар ҫинче вут-ҫулӑм алхасать. Пӗтӗмпе вара 5800 гектар кӗлленнӗ ку тӑрӑхра. Чӑваш Енри 80 ҫын тата 13 единица техника юнашар регионта инкеке лекнисене пулӑшать. Пурӗ Раҫҫейри 20 ытла регионта хӗрлӗ автан вӑрмансене пӗтерет. Паянхи кун пирӗн республикӑра лару-тӑру лӑпкӑ пулин те тимлӗхе ҫухатмалла мар. Ҫуркуннехипе ҫуллахи тапхӑр вӑрман ӗҫченӗсемшӗн чи хӑрушӑ вӑхӑт тесе ахальтен каламаҫҫӗ. За истекший период 2021 года 2021 ҫул пуҫланнӑранпа республикӑра вӑрмансенче 13 пушар тухнӑ. 20 гектар йывӑҫ-тӗм ҫуннӑ. Пӗтӗмӗшле тӑкак 13 миллион тенкӗпе танлашать. Ку тӗлӗшпе 2 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Унсӑр пуҫне типӗ курӑк ҫунтарнӑ 100 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ. 13 пушартан 5-шӗ Улатӑр районӗнче алхаснӑ. Синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем кашни ҫыннах тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Хӗрлӗ автана чарма ҫӑмӑл мар. Вӑл пӗтӗмпех тӗп тӑвать. Ҫавӑнпа та типӗ те шӑрӑх ҫанталӑкра кӑвайт чӗртме юрамасть. Пирус тӗпӗ те пысӑк инкек патне ҫитерме пултарнине шута илмелле. Эрнекунпа вырсарникун рейдсем йӗркелени те тухӑҫлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ҫитес тӗрӗслеве Атӑл леш енче ирттерӗҫ. Йӗрке пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.